Faafeiloai i lenei taimi o le auli, ia, i le faafogafoga tapuai a si o tatou atunuu, ia, a o i ai faiva ma tiute masani, ia, aua le atinae o aiga. Aua e po o le a lava lou faiva lea e i ai i le taimi lenei, po o le fai faatoaga, a o e mafuta mai i luga o le pasi, la e te galue o oe se ave pasi, ave taxi, ia, o galuega uma lava na e maua le faamanuiaga po o le totogi, ia, aua e fesoasoani i le atinaeina o aiga. Ae afai o lea e te mafuta mai o oe o le tagata tietie pasi, oh, leai, sorry lava la se tonati. E le o se galuega e atinae ai se aiga le mea lena o le tietie pasi. A, o le galuega, a, e, o le galuega e vave ai ae oo atu i se tulaga foi lele, a, e te maua ai le mai ona o le a? E ū ma pulu o pasese na pipii nofoa na e faaaoga. Ioe, tulaga na o le tuaoloa, a, tulaga na o le tau i Samoa nei. A, ia e malosi lava le savili, malosi lava faapea lava le talitonuga o le a maua sina timu, a, a ua manaomia foi se timu i le taimi lenei i nai mea toto, a, ia, ua matuai manaomia foi e le eleele le tulaga i le suatimu latou, ia ae tatou faatalitali e faasoa mai lava le Atua. Ua tatou vaai i le tulaga lea e i ai i le malosi o le tuaoloa, ia, e le aoga foi la ni mea o ni afi foi ia e tatupu, ni taigafi po o ni tulaga foi lea, ni otoka e soona susunu foi ia, leaga e le iloa le tulaga e agai i ai le afaina ai o le tulaga i ni mu e faaono tutupu mai. O lona uiga, e le manaomia lava ia mea o ni afi i le taimi lenei. Onosai lava e faaputu le otoka, ia afai ni otoka e pala, ia e tau susunu fua e a? Ae le tuu ai se pito o le fanua e tuu i ai na otoka e pala, e pala ma maua ai le eleele lelei. Ae afai o otoka foi ia pei o plastics ma mea faapena, e le aoga na susunu. E le aoga na susunu aua e le gata na faaletonu ai le tulaga i le i le ea o lo o tatou manavaina, faaletonu le osone, ia a o le tulaga foi lea i le faaonotulai mai o ni mu. Aua e feleleai solo le alo i afi lena ma ma o isi mea, ua paaa uma fanua o aiga. Ia aemaise la a faapea o au, o lou faleoo, na ona lele mai lava o le alo i afi mau i luga o le lau o le faleoo, ia lona uiga e kalali atoa le faleoo. Mea lea e fautuaina si o tatou atunuu, e le aoga ia mea o afi. E le aoga ni afi e fai ni tainafi foi ia leaga e faaono aafia ai le tulaga i le saogalemu o tatou lea ua i ai. Ia, pei la o le tulaga lena. Ua afe foi le tatou polokalame i lenei taimi. Ia, ese isi tatou talanoaga i le afiafi a nanei pe a maua se avanoa. A ua faamoemoe e mafai lava ona maua nai a tatou tala foi mai Samoa nei, ia, ma tuuina atu i luga i faaaoga ai le tatou upega tafailagi i luga o le YouTube ma luga o le Facebook. O le mafai ona auina atu le tatou talanoaga ona o le lagolago mai a le tatou kamupani malosi a le Motoga, ia, le i le faapitoa mo le Aso Sa o Tama o faagasolo. Ia lena ua i luga o tatou upega tafailagi i luga o le Facebook le tulaga i tatou oloa. Na ua i ai uma i luga oloa ma o latou tau, o a tatou faapitoa mo le Aso Sa o Tama, na ua i ai uma i luga o le tatou itulau o le Facebook. Ia, e i ai nisi sa fesootai mai foi lea i le tulaga mea lea e pesepese ai lava le afioga i le alii pule, le afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila. O lea e i ai a tatou oloa i le tulaga o le special, ma e ua matuai toeitiiti lava oo i le 50% le pau la i ai. Ia, ae i ai lava nisi o le atunuu foi lea e ese foi o latou finagalo. Tusa o la e alu atu le tatou special, la e omai, la e vaai ifo i le tau o tatou oloa, ua mafai ona laveai mai le tai $500. Ua mafai ona laveai mai le tai $400. O isi oloa ua oo lava i le $600 e laveai mai, e faasaoina mai, e fai ai nisi fuafuaga i le pau lea ua i ai. Ia ae fai mai lava nisi, ae pe a maua se isi pau, ae pe a maua se isi pau. Ia o le tulaga la lena, e faigata ona tali atu i ai i se lagona e faapena mai, ona o lea e alu i luga o tatou tau special ia tatou oloa. Lona uiga, i lou lava la ia talitonuga, ua lava ma totoe. Pe fia au oloa e faatau, i le tuaiga lea po o a foi, lena ua i ai lena meaalofa tele ua avatu foi lea mo e le tatou kamupani mo oe, laveai mai se vaega tele o lau seleni, ia, pe faasaoina mai, fai ai nisi fuafuaga aemaise ia faapitoa le Aso Sa o Tama. Ia, ua amata ona lolofi atu ia nai tinā ma fanau, ia, ua o atu foi ma nai toeaiina ma nai tamā loloa e vaavaai nai meaalofa mo le Aso Sa o Tama. Ia, aua foi le soona faia pe a e fua lava mea uma i le paketi. A o le tulaga i tatou faapitoa le Aso Sa Tama, lena ua i luga uma o le tatou upega tafailagi i le itulau a le tatou kamupani o le Motoga, i luga o le Facebook, le faapitoa mo tatou malumalu tapuai faatotogaina i nofoa o laulau, o laulau faamantuga, o tulaga i nofoa foi ia mo le faafeagaiga, ositaulaga, ia, ia faapena ia le tulaga i tatou ie faamalama, ea malulu. La ua aumai le tatou kamupani o le Motoga ea malulu. O sefe e tuu ai ia ie mo le tapenaina o le malumalu tapuai, lea ua i ai uma i le tatou faapitoa lea, 25% deposit, faamatuu atu oloa, ia, tasi tausaga ma le afa pe 18 masina, lea o le a togitogi ai e aunoa ma se tului. Ia, a maea loa le 18 masina, ia ona toe foi lava lea i tatou tau masani. Ia, oi ona toe foi lava laia i le tatou tulaga masani o le faaopoopo ai o le tului pei ona masani ai ia aiaiga o mea nei o pisinisi. Ae i le tulaga foi i a tatou faapitoa ua faagasolo mo tatou itu o lo o i ai fulisa, fulisa taatitia, pusa aisa tu, o masini talavalava, ia, o ogaumu uila, microwave, ma le tele ma le anoanoai o tatou oloa e faaaogaina ai le eletise mo le faatotogaina o umu kuka, ia ma maota ma laoa o aiga, TV i ona size eseese, la ua maua. Tatou panels, o tatou boards, ia, o tatou PU stone, ma le tele ma le anoanoai o tatou oloa fou e le i maua muamua i Samoa nei, la e maua i le tatou motoga i Fugalei. Ia, aua se suiga, tapenapenaga mo asiasiga i le faaiuga o le tausaga, tapenapena mamao atu. Ioe, ne i e tuai, ne i e tuai, e alu atu, ia, ua uma, ia, ona toe faatali foi laia lea i nisi tatou container e mulimuli mai. Ae lelei le taimi lenei, la e alu tatou faapitoa. Ia, aua e tatou te le mailoa e le pulega, ne i mea ane ua oo atu i le vaitau e faasolosolo atu i asiasiga mo le Kerisimasi, lotu tamaiti, ia ua toe foi le tau i le mea na i ai. Ae lelei le taimi lenei la e alu le tatou special, la e alu le tatou special PU stone, ia la foi e maua i le tatou motoga ia teuga uma lava mo le faaauleleina o lou maota ma lou laoa. Ia, asiasi ane i ai le tatou faletalimalo, matagofie le vaavaai atu i le lolofi mea o nai tatou malo mai fafo, faamautu le tatou motoga, e le gata o nai o tatou tagata Samoa e malaga mai, ia, a o le toatele o nai tagata mai isi atunuu o lo o malaga mai fonotaga faale-Malo, malaga mai e tafafao, ia, lea ua omai faamautu i le tatou motoga i Fugalei. Ia, o le tulaga lena, le tautua ma le auaunaga a tatou loli ma masini, faafesootai ane le motoga. 2464 po o le 3188. 2464 po o le 3188. Ae mo le tatou faletalimalo lava ia, po o le Motoga Hotel, o le 2701, 2701, ia, e faafesootai ane i ai. Ia faapena foi le tulaga i tatou vai faalenatura, o le numera lena o le 2701, faafesootai ane ai se vai esi, vai sasalapa, o le lau kuava, o le tamaligi, o le lau o le avoka, ia faafesootai ane ai mo lou soifua maloloina lelei mai vai faalenatura ia e maua i le tatou motoga i Fugalei, ia aua le tausiaina o lou soifua maloloina. Ia, o le a tatou faasoa i nai mataupu foi ua mafai ona ou fia talanoa i lenei taimi, ma o se mataupu e, ia, e aoga foi mo le silafia i si o tatou atunuu, ia e pei ona i ai taualumaga foi o nisi o mataupu tau faamasinoga, ia, i le aso ananafi i le faamasinoga i Mulinuu, e pei ona ripotia mai e le Talamua, ia, o le tamaitai tusitala ia Leilua Amasene o le Radio Polynesia, ia, lea la faapena. A o le mea malie, matua gugu lava le Observer, matua gugu lava le nusipepa na. O le mea fai lau tala, na o le o e vaai mea e vaavaai masei, e suesue masei foi ia i ni fa... Aua ana faapea o le faamasinoga lea, a o se mataupu a le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea ua togi i fafo i le faamasinoga, e muamua lava Samoa Observer lelea mai luga. A mea lea e atagia ai ituaiga ituaiga tagata faigaluega ia i i, ia, e i lou lava talitonuga ma lau lava lau tala moni lea e fai atu, e tele lava se galuega e fia fai i ai. Ioe, e fai lava le tapenaga o le umu ia e le umi lava le, e le atoa se afaitula ta te tapena ai le umu. Ululu ia maa o le ogaumu, tātā fafie, ioe, ia oa popo o le umu, vavalu talo, vavalu ulu, ofu luau, e le atoa se, e le alu i se taimi tele. A o le tapenaga o le faaleleia o loto o tagata ia e galulue i le vaega lea, o, ou te masalo pe tasi ma le afa tausaga pe sili atu foi. Matuai gugu lava. O le mataupu lea e fia talanoa i ai, mai le aso ananafi i le Faamasinoga, o le mataupu lea e pei ona ave ai le talosaga a le sui faipule o Faleata Nu.3 ia Lealailepule Rimoni Aiafi, ia, ina ia toe iloilo, ina ia toe iloilo ia le faaiuga a le Tamaitai Faamasino Sinia ia Talasa Saaga Atoa o le Faamasinoga Faaitumalo e i le faaiuga lea na aumai e mamā ai ia pe e le faamaonia ai ni moliaga e faasaga i le Alii Palemia, Laaulialemalietoa, Fepuleai Faimata-Sua, Lio Faataumalama, ae faamaonia ni moliaga o i latou e toatolu sa faapea ona aofia i le toaono lea. Ia, o le tulaga la i le mataupu, na ave le talosaga, lea la e talia le tulaga o le o le o le faataunuuina o le faamasinoga lea, e iloilo ai le talosaga foi a le Ofisa o le Loia Sili e teena ai le talosaga i Lealailepule. E teena ai le talosaga a Lealailepule. Ae peitai, aliae ifo le isi talosaga a le loia ia Fuimaono Sefo Ainuu o lo o tulai mo Lealailepule, ina ia suia, avea ia Lealailepule e sui ai ia le Matagaluega o Leoleo. O le uiga o le faamatalaga, o le matuai atagia ai i i le, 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 i le tulaga, tulou le susuga i le alii loia. Ae i le gaioiga lea na fai, pei lava o le mukingikingi a le la i le aoauli keakea lea na fai atu ai, i le vaai mai a Justice Harrison, le faamasino mai fafo, faaaoga i luga o fesootaiga faaneionapo, po o le video link. O le uiga o le faamatalaga, lea ua matuai gaugau lava ina ia toe iloilo le tulaga lea, ae manatua lelei, ua e le o fetaui le taimi lea e ave ai le tulaga lea. Ma le isi mea, o le o taualumaga o le mataupu lea, sa tatau ona apili e le Matagaluega o Leoleo ma le Ofisa o le Loia Sili le faaiuga a le Afioga ia Talasa Saaga Atoa. Sa tatau ona apili e le itu a leoleo ma le Ofisa o le Loia Sili le faaiuga lea. Peitai, e le i i ai se finagalo o le Ofisa o le Loia Sili ma le Matagaluega o Malu o le Malo a mea e apili le faaiuga lea a Talasa, lea na aumai i le Faamasinoga lea o le Sailiga o le Amiotonu. A o le uiga o le faamatalaga, o lea la ua matau mai le Faamasino ia Justice Harrison, ua oso ia le loia lea ma faapea atu, e suitulaga a e Lealailepule ia le Matagaluega o Leoleo, e avea ma sui o le Matagaluega o Leoleo. Lea la na fesiligia malosi ai e le Afioga i le Faamasino ia Justice Harrison ia le susuga i le alii loia ia Fuimaono Sefo Ainuu, pe na aumai se faatagaga mai i le Matagaluega o Leoleo. Pe na aumai se faatagaga i le Matagaluega o Leoleo e fai ai Lealailepule ma sui o leoleo. A foi lea ou te fai atu o le mataupu e tatau ona apili e leoleo, ae le o i ai se finagalo o le Ofisa o Leoleo ma le Ofisa o le Loia Sili. Aua o le mataupu lea, lea sa tulai ai se loia tutoatasi, se loia tutoatasi, ia le tamaitai loia i le susuga ia Leinafo Taimalagi Strickland mo le itu a leoleo. Lona uiga, e le i au, e le i aumai, e le i i ai se finagalo o le Matagaluega o Leoleo i le Komesina ma le Pulega, a mea e toe apili le faaiuga lea a le tamaitai faamasino ia Talasa Saaga Atoa. La e respect, pei le silasila foi a le Pulega a le Komesina, ua taunuu le mataupu i lona taunuuga, ua aumai le faaiuga, ma ua taatia ai, taatia ai le agatonu lea ua i ai. O le faaiuga lava ia o le faaiuga. A o lea ua kulioso le loia lea ma lana client, po o le susuga ia Sefo Ainuu, ia Fuimaono Sefo Ainuu, ma lana client le susuga ia Lealailepule Rimoni Aiafi, ave le la talosaga e fai ai laua ma sui mo le Matagaluega o Leoleo. Lea la na fesiligia e Justice Harrison pe na aumai se faatagaga mai le Matagaluega o Leoleo e faatino ai le vaega lea. Tali le loia, e leai. O lea la na tuai fesili lava e le faamasino po o fea lea e aumai ai le malosiaga lea. Ua mafai ai ona fai atu lea ituaiga talosaga faapea. Ae na tali le alii loia, o lo o avatu i faamatalaga uma i tusitusiga e pei ona tuuina atu i luma o le faamasinoga. Lea la o le a faasauni e iloilo ai e le aso 4 ea o le masina fou le mataupu lea. Lea la e, e, e tali ai ia pe iloilo ai le talosaga a le Ofisa o le Loia Sili e teena ai le talosaga a Lealailepule, a Rimoni Aiafi, e toe iloilo le faaiuga. Vaai, e le o talosaga le Loia Sili i le Faamasinoga e toe iloilo le faaiuga. A, ae ua talosaga Lealailepule Rimoni Aiafi e tauala i lana loia e toe iloilo le faaiuga lea a le Faamasinoga Faaitumalo tauala mai lana Afioga i le Faamasino Sinia ia Talasa Saagaatoa. Ae o lea e teena e le Loia Sili, lea e teena e le Ofisa o le Loia Sili. A, a o lea la ua i ai ma le isi talosaga fou aua e, e le, e, e faateia le Faamasino lea ia Justice Harrison i le aliae atu o le isi talosaga lea, e fai ai a Lealailepule ma sui o le Ofisa o Leoleo. Lea la na fesiligia, po o ai le pule na aumai ai le faatagaga? O ai na aumai ai le faatagaga? Pe na aumai se faatagaga mai le Matagaluega o Leoleo e fai ai Lealailepule ma sui o le Matagaluega? A, e sui foi lele o, o, o le, le faiga o le tulaga lea, le talosaga lea. Tali le loia, e leai, leai se mea faapea. Ma e sa oo ai lava ina tuusao upu a le Afioga i le Alii Faamasino ia Justice Harrison i le loia po o le Susuga ia Fuimaono Sefo Ainuu i le tulaga i le le tele o lona taimi ma le tulaga i le maualuga o lana taumafaiga i le faamasinoga i galuega faaloia, a o lea ua matuai aliali i i le tulaga le le lelei le le upu faamatala ai le unprofessional. A, ua i ai le finauga lea i se tulaga i le upu ou te aumaia mo le finau vale. Ua i ai le finauga lea po o le talosaga lea ua faalala atu i se tulaga ua matuai afaina ai lona taimi atoa, a, ma lona tauleleia faaloia. A, tulou lava le susuga i le alii loia. Ae ua avea lona naunau ona o le tulei atu a lana client ma mea ua see ese ai lana, lana galuega faaloia mai le tulaga e limataitaiina ai galuega faaloia aemaise le va ma le faamasinoga. Manatua, o loia, e i lalo o le faamalu a le faamasinoga. A, e i lalo o le lio lea a le faamasinoga, tusa e pei o se auaiga lea o le faamasinoga, o alii ma tamaitai loia. E i ai le Ofisa o le Loia Sili, ma loia tutoatasi, ma loia e malaga mai fafo. A, ae peitai, ua matuai matauina i le tulaga a le faatinoga o le talosaga lea ina ua fesiligia e le Afioga i le Alii Faamasino mai fafo, a, ia Harrison, le tulaga po o ai na aumai ai le faatagaga e avea a le la itu, le itu lea a Lealailepule, Rimoni Aiafi, e fai ma sui o le Matagaluega o Leoleo. A la i ai le Matagaluega o Leoleo, ae le i ai se faatagaga. Lea na saunoa manino le alii loia, e le i ai se faatagaga. A, ae fai mai la ua uma ona avatu uma lava faamatalaga o le mataupu lea i tusi ia ua avatu mo le mataupu lea o le a valaau, lea e tali, lea e ave ai foi le talosaga a le Ofisa o le Loia Sili e tetee ai i le talosaga a Lealailepule. Lona uiga, ia, aua le avea le gaugauka ma mea e afaina ai lou tauleleia faaloia. Ioe. A, a tulei atu faapea oe e se e lau client, a, na ia te oe, na ia te oe le malosiaga, na ia te oe le faatofalaiga, ma e, e, e pei lava ona ou fai atu, a, e le iloa e le, e le taitaiga malamalama le mea tau o le faipule i le galuega mo le loia. A, na o le loia e malamalama i lana galuega. Ae aua la ne i tuleia atua pe palu faasapasui a, e lau client ia lou finagalo, ona e tago loa lea faaleo, ae ua atagia ai loa i i, matua unprofessional lava. Ioe, ua matua see ese mai le tulaga maualuga ma le tulaga aloaia, le tulaga tauleleia o le faatinoga o lau galuega faaloia, le tulaga lea ua fai. Ua fai e aunoa ma se faatagaga mai le Matagaluega o Leoleo. A, ua a o a i mea sasao, o leoleo a e tatau ona apilia le faaiuga a Talasa. O leoleo e tatau ona apilia. A na ave lava la na o le laua talosaga, a ave le laua talosaga lea, lea o lo o lea sauni e valaau le ia le talosaga foi a le Ofisa o le Loia Sili e tetee ai talosaga a laua ia. Ua lava lena. Aua o le la talosaga e toe iloilo le faaiuga a Talasa Saaga Atoa. O le la talosaga ina ia a toe fai se suesuega, a toe fai se suesuega auiliili i le faaiuga e mafua mai i le le faamalieina o le sui faipule o Faleata Nu.3 i le tulaga e pei ona i ai a le mamā ai o le suafa o le Afioga i le Alii Palemia, Laaulialemalietoa Lio Faataumalama, ia ma le susuga ia Fepuleai Faimatasua mai le mataupu lea o le sailiga o le amiotonu. A, ae o lea ua fai fai lava le finauga, ave lana talosaga e toe iloilo ai mea ia. A o lea ua tulioso atu, a, manao e, e fai le la talosaga fou lea, a, e fai le la mea fou lea faavalevalea na oso ananafi, e fai ai laua ma sui, e fai ai Leala i le pule ma sui o le Matagaluega o Leoleo. A la i le Matagaluega o Leoleo. A la i ai ia, o se mea ua pito sili na maasiasi. A, o se mea e pito sili na toilalo. A, i le taumafai lea o se sui faipule, tagata lea e saofai i totonu i le mea e tau o le, a, le faufausia, a, le fausiaina o Tulafono, a, law maker. Taumafai e avatu ni faiga le lelei, ni faiga piopio. A, ia se vaai ai lea la taumafai a la uma lana loia e fai ma sui o leoleo, o la e i ai le Matagaluega o Leoleo. Afai e le o finagalo i ai le Matagaluega a le Afioga i le Komesina ma le Matagaluega o Leoleo e toe apili, e leai lava la se mea la alai na alu lava oe ia e ave lau oe talosaga apili. Ou te le o malie, ou te le o fiafia i le faaiuga. O au o Kota, ou te le o fiafia i le faaiuga lea. Alu lava oe. Ae le o lou alu fua, a, fai mai, o lea ua ou sau e fai au ma sui o le, o le, o le, o le Matagaluega o Leoleo. Ae, leai. Aua le taumafai e toso atu le Matagaluega o Leoleo. Leaga o le talosaga a le Ofisa o le Loia Sili la i ai, a, talosaga a le Ofisa o le Loia Sili la i ai, e faasaga i le mataupu lea, a, a Lealailepule, la, o le Loia Sili lava o le Matagaluega lena o Leoleo. Ioe, lea e talosaga atu Lealailepule e toe iloilo le faaiuga ma isi ana talosaga e a foi nei e taofi le faaaogaina o le faaiuga seia toe iloilo lana mataupu. A, a o lea tusi le, lea talosaga foi le Ofisa o le Loia Sili, le Afioga i le Tamaitai Loia Sili ma lona ofisa, e teena uma talosaga ia a Lealailepule. A o lea la ua oso, aumai loa ma le mea, o ia lea a, ua fai ma sui o le Matagaluega, e le i ioe ai le Matagaluega. Ia o le a la se tatou faalogologo atu i ai? E le matagofie, o le matuai mataga lava i le vaavaai mai a faamasino mai fafo i lea ituaiga faatofalaiga. Ia sa tatau foi i le susuga i le alii loia o lo o tulai mo, mo le faipule lea, sa tatau ona fai lau oe faatofalaiga. Aua e ke, aua ne i e seetia pe e, pe e ke taumafai e sosofa atu, a, e lau client, lou talitonuga faaletulafono. Leaga e te aafia ai, ia se vaai la i ai. Nga ua matua lalau lava e le faamasino mai fafo le unprofessional o le faatinoga o lau galuega. A, matua le i ai lava i se tulaga aloaia ma se tulaga a, e atagia ai a, ma faamatalaina ai o ai oe. A, le a le umi na e tautua ai o oe o se loia. Ia ma ua aafia ai fua ma le tulaga i lou tauleleia faaloia i le faatinoga o lau galuega ona o le a? Ua e talia le mea lea e fai mai ai lau client. A, ua e talia le mea lea e fai mai ai lau client. A, a ia iloa lelei, o le Ofisa o le Loia Sili, la e sau ai i lalo ma leoleo. Ioe, la e sau, o leoleo lava lena. A, ia a o lea e talosaga le Ofisa o le Loia Sili e keke'e, a, e keena ia, ia le lua talosaga ma lau client. A o lea ua lua tulioso ma lau client fai mai, a, o lea e te lua atu e fai oulua ma sui o le Matagaluega o Leoleo. Ia lea la ua fesili ai le Faamasino, po o ai, po o fea le faatagaga, a o le a le taimi e fai ai se faamaoniga. A, ua faataga atu e leoleo, ua faataga mai e le Pulega. A mea, ia sau oe alu e, alu oe ave a lea la matou tutu atu i ou tua. Fai faasasao mea, aua le avea le naunau, aua le avea mo mea o mea alualua foi ia i mafaufau ma le loto, fai ma mea e taitaiseseina ai, ia ma taulelelei ai le faatinoga o galuega a sia tamalii loia. Ioe, ma e le tatau foi i ni sui, i law maker ona faia ni tulaga faapea. E le tatau, e le fetaui, e le matagofie. E le lelei. A, mai le matagofie ai lava ona o ifo e faatalitali le lua talosaga ma le talosaga a le Ofisa o le Loia Sili. A, ma faalogologo i le manaia o le malu, oka, le malu o le tuaoloa o le moe ai lalo o koko o le tali. Ioe, ia, lea faatoa amata ona fuafua mai koko. A, manaia si fuata lea ua sau. Pau lava le, le tulaga i ai ne i te i ua tetele mai foi lea ae toe afaina le tulaga i timuga. A, aua o le mea lava lena lea e tele ina oti ai isi fuata koko. A, o le koko ua mau foi lea, ae te i lava le toe oso mai o timuga tetele, ia na e leai na pei e toe uli foi na e ma, aemaise lava pe a ninii, a, ae a sau o lea ua mau a o le ituaiga size lea, e le, e le taitai toe i ai se afaina. Ioe, malamalama lelei ai ia kota o le faifaatoaga. A, E oo foi la i le tulaga i lau vaavaai i le fai lea e i ai, e i ai lou talitonuga, aua e le o faailoa mai e le Matagaluega o Faatoaga, po o le mea o i ai se faamai o aafia ai tulaga i fai. Ka aluaga sau le fai Isaraelu lea la u taua atua. Ka aluaga sau le fai Isaraelu i nei, tele le afaina o togafai. A, na vai e oo lava i le tatou misi lukiola laulauā, e oo lava i le tatou fai Samoa moni lava, matua ifi lava e faiga a le fai Isaraelu lena. Ioe. Mea la lea e le fia iloa po o i ai se tulaga, o le tulaga i fai e i ai, le i taitaiga matua le aufai, a, ae ua matuai lausuluia lava lau. Matuai lausuluia uma lau fai. Ia ma oo lava i le mea na iu ua gagau mai i lalo le aufai, e le i taitaiga matua. Ioe. Le i o la ua fai aano ae le i taitaiga matua. A, ua tele matou fai ua lavea i le mea lea. A, lea la e fia iloa po o galulue i ai le Matagaluega o le tatou Malo, le Matagaluega o Faatoaga, se i vaai po o le a se vaifofo ne i mea ane ua ifi tatou i le tulaga i le i le mea lea e i ai nei. O le tulaga i, a ua vaai atu i le mama mai o tua i o, leai ma se kamu, leai ma se kamu o tu i luga. O le mea lea e faaali ai sou lagona, e ese le manaia o le lalolagi lenei, e ese lou fiafia i manaia ia, e ese le matagofie o lenei lalolagi. Ioe. Fai lau pa tuu ai au puaa i totonu. A, nai au fagafao lalaka ia na tou iloa, o Sonia, o Piki, o Suka, o Popo, la ua i totonu o le pa. Ia, ona o le tulaga ne i mea ane ua faaleaga ia ni faatoaga a aiga tuaoi. A o le mea la ou te aka ai, tusa o lea na na mananao mai nei e, a, ua i ai lou mafaufau foi lea e fai le pa ina ia tuu ai puaa i totonu. A o lea e pa fola uma matou taamu, leai ma se mea o sao, o matou, i matou ufi lea i tua i o, alu uma. Lea la ou te aka, tuu puaa kota i totonu o lana pa, a, ae saoloto puaa isi e omai e ai le faatoaga o kota. A, o koe ou malie ia o le lalolagi. A, ae sa sili ia te au ia na tuu i fafo au puaa, e omai lava au puaa e aai i mea na ou totoa. E omai lava au puaa e ai taamu, ai uma ma talo. Ou te le popole ai aua o la e ai e au puaa. Ae pei o le faanoanoaga lena lea e i ai, lea ua tuu au puaa i totonu o le pa, a o lea e i ai faasaoloto mai puaa a isi aiga ia, a, e omai e saoloto foi lele e ai uma meaai i totonu o le mafafanua. A, e le lelei i lou talitonuga, a ua tatou o loa e fai le mea lea, a, tuu tatou mea tuaoloa i totonu o le pa, tatou galulue faatasi. A, ae aua ne i faia o se tulaga foi lele, a, mananao foi lea ia tuu ata ita mea fafaga i totonu o le pa, o se tulaga lelei. Ou te le i teena foi, a, tasi lava le aso na totogi ai tama, tai 450 a le tama e toatasi na omai i le faiga o le pa. Ioe, toalua lava tama na omai fai le pa, uma. Ioe, alu ai le 900 i le totogiina o tama na e toalua. A, ona o lou naunautaiga, ou te le manao e toe pogisa ane, a, e le i tu le pa e le i avea puaa i totonu. Ia, o nai au mea fafaga e ese le lalaka. Na ona uma ona fai o le pa, valavala uma atu ai i totonu. Ia, la foi ua avatu ai ma popo. A, ia, o le uiga la o le faamatalaga, lota gaugau ina ia, a, faasaoloto mai ata mea fafaga mai le o atu faaleaga mai e isi aiga. A, faaleaga mai e isi aiga, le uiga o le tala e faaleaga, ia alu atu la ta puaa suasua atu lava i o le, aua o le olaga mo le puaa ia. E te fiu e fafaga, la potopoto le puaa i lau fafagaga, ae alu lava le puaa ia e sua. A, ia o au puaa foi la, ua uma ona tatui tailua tau, ia mo mea o tautaliga foi ia, mea foi ia e tui ai le isu. E le sua. A, tusa pe na le o lava aiai mo mea o lau o laau ma mea faapena. Ia lea la ua i totonu nai au puaa. A, a o le, a o le fola lea e fola ai le taamu ma le talo i le matou pito, ua ifi. Ua ifi. Ua laki o matou taifau la i luma i o. A, lea e tele na momoe i luma o le fale, lea e ala le oo atu le faasologa i luma i o. A o tua ia i le mea lea tou te vaai mai matua mama manaia. Sole, pei lava na tu ai le masini a le moatoga i i. Manaia o le aulelei o le malamalama a. Fai atu o le manaia ia i le matamata i le malamalama foi lele, a, o le o le omai o puaa a aiga foi ia e le o tuua i totonu o le pa, omai saoloto ai. Ia, e le augata kota e toto, vaiaso fou, a, maua lelei loa foi lou malosi, toe toto i lalo le taamu e aumai tou puaa e aai ai. Ia o le a toe lau i lalo le ufi e aumai tou puaa e aai ai. Ou te le vaivai e fai. Ioe. Ia, o le tulaga lena, agalelei le Atua i si o tatou atunuu, faamanuia le Atua i si a tatou kamupani lagolagosua i le afioga i le Alii Pule ia Lupematasila Vaa ma si ona faletua ia Lealaitangomoa Misa Sufali. Faamanuia foi le Atua i le tautua foi a nai o la alo ia Sala Mariah, o Misa Kas, ia o Sikenge o Venti, ia o Leutu, ia aemaise si kenge o Foga Savaii. Faamanuia tele le Atua i la outou tautua, ia e le gata o matua, ia o le fanau, le galuega fai faatasi, aua le tautuaina o si o tatou atunuu. Ia o le tautua lava lea o lo o faaauau i totonu o aiga, nuu, ekalesia, ia ma le tautua i lona aotelega i le atunuu. Faamanuia le Atua i le faafogafoga a si o tatou atunuu. Tatou feiloai nanei, ae o se tatou tala lena mo lenei taimi o le aso. Agalelei mai le Atua i galuega o totoe ia te i latou faamafuta i galuega, ia ma tatou feau fai aiga, ia ae mo lenei taimi, faasoifua ia.